Ber an nya Komakech Innocent aa ki Pader district Pajule sub county Ryang parish an an macalo Komakech Innocent obedo cani anongo chance me bino ka kwan i industrial hub dok kero ma dong atye kwede obedo cani pe rom ki kero ma atye kwede con, con cani onongo gin ma aromo timo maber macalo an pira keken onongo pe ento kobedo cani Kony pa ladit lobo oweko kobedo cani anen dano mada nen kit ma an atye kwede oweko oloko kwona ki kwo pa buli weng ma nongo tye i Acholi Sub-Region oweko kobedo cani wanen miyo ci kony pa centa man omina gum madit oweko kobedo cani atye ka tic cinga ma dong olo to aromo cung pi anyim aromo cung bene dong pi kaka ci Ladit lobo omiyo ngec maber adada i wiya oweko atye ki tic cinga tic cing man kono alego wun lutino luwota wamako tic cing man ki cwinywa lirit wabedo ki woro ki wabedo ki gen wek watyeko kuc man me lobo maber wabedo dano ma luwiny wek wanong gum me lobo man an kobedo ca amoko caden ki i koma nen i kom ngo mutimme i kwona onongo ape kit ma yam con. Ma aniang ni kwan tye i State House ci i kare ma ao adada onongo abedo ka neno calo gin ma pire pe tek ento gubedo ca dong aol ka mo ma dong amoko ni kwan eni pire tek adada i kwo pa wan macalo Acholi Sub-Division ci alego ladit me weko gang kwan eni omedde kit ma tye ka medde-ni an ape ki loko mo an atye ka kwano koc ma welding and fabrication. Ma kiye aye eno, yomcwiny tye matek ma yomcwiny oketo yomcwiny tye muketo adada nen kit ma an arukke kwede weko bene nongo yomo cwinya adada ci obedo caa-ni anen dano me awora oweko bene adwoko iye pwoc madit bot gamente of Uganda gin ma gamente of Uganda otimo-ni obedo caa-ni obedo welo ki bota ento dong aketo iye cwinya wek bene nongo ater ki kwona ngo ma gamente me Uganda eni tye ka mitone. Gin mito making our branding, marketing ki dong communication strategy and digital management. Gamente of Uganda weko dong vision ma mega bicobbe ki dream ma mega ci dong abineno neno me new direction ki dong identity na dong obibedo gin ma kulu abibedo demanding gin ma dong nongo kerona romo ci adwoko pwoc madit bot ladit lobo ngo ma en otimo ki dong apwoyo lupwonye weng ma dong omiya ngec ladit Mor Francis ki onen Can Emma ki dong ladit Odong Laurent Jimmy ki dong Oyet Samuel Agwani apwoyogi matek me mina ngec ki dong Leftanat Bosco Lutwero Kakonge Mindset Coordinator apwoyogi matek i ngwedo Joshua ki dong Odot Abraham apwoyogi matek i ngo ma gutimo i kwona apwoyo matek. Amito apwo lwak weng mukwongo Nyinga kilwongo ni Lubanga kene Godfrey gangwa tye i Pader sub county i Pader district an kwan man tye calo me gum i kwona ma miyo macalo caden bot lwak ni kwano tic cing obedo gin mo maber adada an bene abino ka kwan kany-nyi nyo pe anen kiti tic cing man okela gum me ngeyo jami madwong ma nongo an pe angeyo diro manyen mukete ki ngec manyen calo an aloko i caa waketo ki innovation me yubo tractor working tractor ma okelo gum madit tutwal i kwo wan macalo bulu co an atye ka akwano koc ma kilwongo ni welding and metal fabrication. An atye proud of my course pien anongo cwinya yom ka ineno atye ka kati ki diro manyen ma konyo anyim pa litino matino adita ma bino ki i ngeye co kwan man okela yomcwiny madit i kwona okelo jami madwong an cwinya yom pi kwer ma tin atye iye-ni tin aye pud kwer me kwona ma pud acikone ma atye proud tutwal. An apwoyo lwak weng an nyinga Ocan Kemet aa ki Agago atimo koc ma kilwongo ni welding and metal fabrication ma pwonye ma an apwonye ki kany-nyi omiyo ira gin ma myero atima ki plan ma myero atim plan ma myero atim tye ni me yabo. Workshop i workshop eno ni myero atwening buli ma gin tye ka bedo bulu ma tye ka bedo ma pe ka timo gin mo wek gin onge bene ber pa binona kany ki bene acwalo pwoc bot ladit lobo ni me keto centa eni wek wanong ngec maber ber an apwoyo aa i dictrict Agago. Wall Town Council. Ber apwoyo luwiny dwona ki gwok ni tye ka nena amoto in nyinga woko rac Ivan abedo latin me Uganda gangwa tye i Pader district sub county Latanya village ma mega kilwongo ni Lanyacila an apwoyo ladit lobo me kelo Gang kwan eni an atimo koc me wango nyonyo ki lenyo ma kilwongo ni welding an neno ma abino ni onongo pe anen kuman onongo ngec me wango nyonyo kubo lenyone pe i wiya ento nikwanyo ma dong gum opoto i koma oweko abino i gang kwan-ni oweko kobedo calo atye ki ngec me wango kubo lenyone weng atye ki ngec dok abitute pire kena pe me ling i wi ngecca eni ka adok gang me bedo abeda. Pien i tyene atye ki yomcwiny wa gon ma abito ni pe aruko, ento Rubanga oye an aruko. Ladit lobo otute oweko aruko. Pwocca adwoko bot ladit lobo ki lupwonye ma tye ka pwonyowa mapatpat. An apwoyo. Mecej ma an amiyo ki bulu, bulu luwota an bene atye i citec pa bulu wek tim mogo atata kit macon-ni pien ka ineno pol kare gin ma tango wi bulu en aye tye me namba acel. Calo tar, kongo, jai ngo gini alegi ni tute tic cing aye ilonyo pe itame ka dong in imaro tar dong pe iromo kwan kadi bed ni pe inyono te dec tic cing pe iwun ni in inyono te dec nyo pe inyono an aye ma abino i gang kwan kany rwom kwan me bedo kilac abic ento ka inena kor ticca ineno ni ngat ma ocito wa i univaciti ka ocito i tic cing. Kwena ma dong acwalo bot bur luwota wuwek tic atata medde ki yenyo tic an apwoyo.